sawv daws na. Lub sij hawm no tab tom mus shopping na, mus shopping mus tab laj me ntsis, nrog mus tab laj lawm, yuav coj nej mus saib seb tab laj teb chaws no zoo li cas thiab yuav mus yuav dab tsi dab tsi na. Snow loj heev na ntawm peb zos no. Cov thuv no mas thev tiag tiag lawm nyob teb chaws no. Tab tom mus tab laj lawm, mus shopping na. Nrog wb mus seb wb yuav mus yuav dab tsi hnub no, tshav ntuj nrig kho siab tas tas li na cov yawg na. Ib qho teeb meem nyob no lawm. Sib nraus yog lawv raug thib kem xwb. Wb yuav mus tab laj Best Buy no na. Txog kiag wb yuav mus. Lub sij hawm no ces wb tab tom los mus txog kiag rau hauv lub hab no lawm na. Ces kuv los saib saib cov no seb yog dab tsi no na. Ces kuv saib mus saib los saib mus saib los ti nkaus puag tom ntej tom no. Ces qhov no yog ib co xov tooj xwb, ib co qham koob los yog cov tuav tuav xov tooj ntawd xwb na. Ces kuv los qhov no yog ib co mouse computer thiab cov keyboard computer na. Ces kuv los rau puag tom qhov no na. Los txog ntua qhov no lawm, ces maj mam ncig maj mam ncig maj mam ncig rau puag tom no lawm. Lawv mas muag khoom muag ub muag no mas ntau tshaj plaws ib tsoom phooj ywg. Lub sij hawm no ces kuv los saib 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 qhov no los tsis muaj qhov kuv nyiam thiab, ces kuv tig mus tig los qhov no xwb na. Ces qhov no kuv saib kiag cov mouse computer no, saib mus saib los qhov no thiab ces tsis muaj lub nyiam thiab ces kuv tig los kiag rau puag nram no na. Ces kuv los saib cov mais thaij thaij video no tab sis mas ho tsis muaj cov zoo thiab no ces ntshe yuav tau mus order hauv Amazon lawm xwb na. Ces lub sij hawm no ces kuv los saib kiag ntawm no, ces tsis muaj dab tsi thiab lauj. Ces kuv los saib kiag qhov no, ces nws yog ib co moos xwb thiab. Ces lub sij hawm no ces kuv los txog kiag ntawm lub exercise no na, lub gym. Ces kuv mus kiag rau puag pem no lawm na. Lub no yog lub qhov cub gas na, lub qhov cub gas ua noj ua haus nyob teb chaws Amelikas no na. Ub, kim kawg kiag thiab. Tsis muaj nyiaj yuav ces cia li saib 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 tag nrho. Ces thib no ces mus kiag pem toj no, ces ub yus mus pom kiag lawv cov TV no lauj. Ces ib sij dej phaj ib sij dej phaj li qhov nej pom no xwb lauj. Ces los saib kiag lawv cov TV no ces ub yus zoo nkauj tshaj plaws li lauj. Tiam sis saib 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 tag nrho ces los kiag rau puag tom ntej tom no. Qhov no yog wb los saib TV na, cov TV no yog ib cov TV uas loj thiab zoo nkauj tshaj plaws thiab no na. Ces thib no ces los kiag ntawm cov lus thij no los yog cov bicycle no na. Ub, zoo nkauj tshaj plaws. Lub sij hawm no wb tuaj txog kiag ntawm tab laj Walmart no thiab na. Ces tsis muaj dab tsi nyiam thiab ces los kiag rau puag nram tab laj Vauv Mom ntawm no na. Los txog kiag puag nram Vauv Mom tim tab laj Vauv Mom tim no ces los ncig ncig khoom rau ub rau no tej no thiab. Ub, ntu no mas khoom kim tas zog thiab na ib tsoom phooj ywg na. Ces lub sij hawm no ces los kiag rau kis no lawm thiab na. Tab tom taug kev qhov no thiab ces tsom mus tsom los tsom mus tsom los rau thaj tsam chaw no thiab tiag. Ces lub sij hawm no ces kuv tab tom taug kev qhov no na, mus nrhiav ib qho khoom ntawm no thiab. Tsis muaj tsis haum siab ces ncig xwb lauj. Tshee tshee lawm lauj, mus kev siab mus kev qis ces lub koob thaij tsis xav mawm lawm lauj. Ces tshee siab tshee qis, ub, los pom kiag cov khau no zoo nkauj tshaj plaws thiab lauj. Tab sis mas tsis muaj sab kuv nyiam li thiab ces kuv them dhau plaws thiab. Ces lub sij hawm no ces kuv tab tom los yuav kiag dej no na. Tab sis kim tas tas thiab. Ib kav no muaj 12 taub, no yog 2 dollar, tus me 2 dollar tawm. Thaj tsam no tod ces dej dej. Ces kuv los yuav dej kiag qhov no na. Nyob teb chaws Amelikas no mas txhua tsav txhua yam mas nyiaj tag nrho xwb. Dej haus los nyiaj, khib nyiab los nyiaj, ub, nqi vaj nqi tsev los nyiaj, ib puas kaum tsav los nyiaj tag nrho li tsoom kwv tij na. Ces kuv yuav kiag ob khej lauj. Yuav kiag ob khej tag nrho ces kuv yuav tau khej thib peb thib plaub ces kuv muab tso kiag hauv lub laub no ces teb laub kiag los mus lawm lauj. Lub sij hawm no ces tab tom los mus rau cov freezer muag nqaij muag ub muag no no na. Ces kuv los ti nkaus ntawm lub freezer muag muag khoom noj khoom haus no, ces kuv los tsom kiag cov no ntag na, cws thiab nqaij nyuj thiab ib puas kaum tsav lauj cov no. Muaj txhij muaj txhua li teb chaws Amelikas no mas ntshe yus tsis muaj nyiaj xwb na, hais txog kev noj haus xwb ces noj luam taws lug na, tsis nco qab ntshaw noj ntshaw haus, tsis nco qab ntshaw ib yam dab tsi li ntag na. Ces lub sij hawm no ces los kiag txog ntawm lub freezer no ces ub, kuv tsom kiag cov kab pus no ub, khuam qab tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg na. Cov no cov kab pus thab les ub yus, ces kuv muab thaij los xaus li no xwb es mam sib ntsib dua nej lwm daim video tshiab os.